Ассаламу алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Ина гад алукьнава, тамамвилелди вичин ихтиярда гьатзава. И гад ихьтин чуьлдин кӀвалахрин хьиз, вири патарихъай ихьтин къизгъин вахт я. Инсанрик юзун гьерекат кутазвай вахт я. Гьабурукай яз чи муаллимрик, школьникрик къе гьерекат ква. Яни алай вахтунда йикъара физва государстводин сад тир экзаменар. И коронавирусдин инфекция себеб яз экзаменар вахкунин къайдани дегиш хьанва, яни цӀийивилер акатнава, яни хатасузвал хуьн лазим я. Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школада авазва экзаменар вахкузвай пункт. Чаз авай делилралди и экзаменар вахкуз затӀарва неинки чи райондин школьникар, гьакӀ маса районрин школайрин аяларни. И экзаменар гьикӀ кьиле физватӀа чаз лугьуда райондин образованидин управленидин начальникдин заместитель, гьа са вахтунда муниципальный координатор къенин пунктунин Къачубек Аминова. Къачубек Аминович, экзаменар гьикӀ кьиле физва, и алатай экзаменрин нетижаяр гьихьтинбур я? Лагьана кӀанзава. Ну, чаз къенин юкъуз 20 лагьай июлдиз эхиримжи экзамен кьиле физвайди чи пунктуна. Ну, эхир абур, это, фактически абур единый государственный экзаменрикай эхиримжияр туш, чаз резервный йикъарни амукьзава, вучиз лагьайтӀа чи аялар хкянавай кьвед предмет хкянаваз, гьабур ихьтин сад-садал, это, совпадение хьанваз хьайитӀа, амма, значит, резервный йикъалай хьайитӀа жезва. Ну, къенин юкъуз чи аялри, ну, чӀехи экзаменрикай са экзамен я биология. Значит, 71 аялди гьам хкянава чпиз. Ахпа 11 аял шазан аялрикай, и йисар куьтягьна, кӀелна, чпиз баллар ихьтин бес тахьана кӀелзавай, экзаменрик акъвазай аялар гьакӀ аквазва. И чаз агъулай хивдай, и Кьурагь патани чаз ругуд аялди иштиракзава биология гахкузва. Вад аялди гахкузва английский язык. Значит, английский языкдин экзамен ава къе, и авазва биологиядин экзаменни. Ну, квез инал куьне лагьайвал, значит, хатасузвал хуьн патахъай, чи аялри сагъламвал хуьн патахъай чна герек тир кьадарда серенжемар кьабулнава. Аялар гьахьдай вахтунда школадин территориядиз, и пунктуниз, значит, гьабуруз чна гузва бегьлеяр, гьабуруз гузва ихьтин повязкаяр, значит, гьабур проверка ийидай инсанарни атанвазва исятда чаз кьве представитель ГЭК, са представитель федеральный ихьтин эксперт язва гьам, значит, и кьуд общественный наблюдательни. Значит, гьабурун везифа вуч лагьай гаф экзамен вичи законди кьадайвал фин патахъай зегьмет чӀугвазва. Ну, и пунктуна чи организаторрин кӀвалахзава, руководитель пункта ава, технический специалистар ава. Исятда чна и аялар квез аквазвайвал, уже чна гьатта на пропускной адалай ахъайзава, термометрия кьиле тухузва, къене патаз физва, значит, металлоискательдилай проходить хьана, ахпа физва чпи аудиториядиз, то есть классдиз чпи экзамен гахкузвай чкадал. Гьа классдани гьар са аялдиз вичи ацукьдай къайдаяр авайди я, метрдин зур арада аваз. Соответственно, эгер чими жез хьайитӀа аялдиз, чна организаторриз лагьанвайди я, форточка ахъайда, декӀар ахъайда, шагьвар акатун патахъай. Ахпа къене патазни чна аялриз вири ихьтин шартӀар тешкилнавазва, яд хъвадай, значит, гьанал герек атана хьайитӀа, гьабуруз ихтияр авазва чпихъ галаз тухудай печенье тир, значит, шоколадный плитка тир. Ну, гьахьтин са алатай экзаменар са кьве чкада атай ГЭК-дин представитель ихьтин запрещатьнавай, ну, абуруз гьа ихтияр авай туш, чна абуруз ихтияр ганвазва, значит, гьахьтин герек тир месэлайра, ну, гьахьтин аялдиз ихьтин температура хкаж хьана, деркан хьи давление хкаж хьана, ихьтин кефсуз месэлаяр моментда врачар дежурствода авазва, ахпа милициядин работникар, полициядин работникри чпи хатасузвал хуьн патахъай бдительность хуьзва. Ну, соответственно, экзаменни, это, Аллагьдин умуд кваз чна дуьздаказ кьиле тухуда эхирдалди. Ну, сифтегьан экзаменри, куьне лагьайвал, сифтегьан экзаменри абур результатар чаз хтанвазва. Ну, гьакӀ бегло анализ гудай вахт хьанвач вилик, бегло килигай вахтунда чи аялри хъсандаказ гахкайбур авазва, 96 баллар къачунва. Значит, ну, сад-кьвед ихьтинбур аквазва ана списокра, гахкуз тахьанвай ихьтин, ну, вичи баллар набирать ийиз тахьанвайбур. Ну, амма ихьтин чӀехи ихьтин трагедия туш, абуруз ихтияр гун хъийидайди гахкуда, значит, къведай йисуз мартдиз и так далее, абур чпи выбор аваз. А так, в целом, дуьздаказ экзамен кьиле фида, чнани гуьзчивал тухузва кӀвалахди. Къачубек муаллим, квез чизва хъсандиз, чи районда гьар йисуз и школьникар кӀелзавайди я Москвадин, Санкт-Петербургдин чӀехи шегьеррин чӀехи вузрик. Куь фикирдалди гьахьтин цӀи экечӀиз кӀанзавай аялрин кьадар гьикӀ я? Авазва. ЦӀинин йисузни гьабурулай тӀимил тушиз фидайди я. Вучиз лагьайтӀа абуруз аквазва, хъсан ихьтин образование гузвай чка гьим ятӀа, гьаниз физ чи аялри чпиз ихьтин выбор авунвазва. Ну, и сарни чаз чизвайди я, чи аялрилай, гьа вузрилай, деканрилай, значит, директоррилай, Нариман Шамсудиновичаз, глава чи муниципального образованиядиз, чаз, школайрин директорриз хъсан ихьтин грамотаяр, письмояр хквезвайди я, благодарственный, гьахьтин аялриз тербия гана, гьахьтин чирвал авай аялар акъудзава чи школайра. Чи цӀинин йисузни гьа кӀвалах давам хъийидайди я, абуру чпи выбор хъийидайди, чна абур сентябрдиз фейи вахтунда чпи вузриз чна абурухъ галаз чи алакъаяр жедайди я. И, соответственно, чна гьа кӀвалах атӀа кьиле тухуда. И цӀинин йисузни чна лагьайвал, и инфекцияди вичин дегишвилер тунва, экзамен вахкудай къайдада. И школьникрин диде-бубаяр и кардин гъавурда акьазвани, гьабурун патай наразивилер авазвани? Ну, наразивилер ихьтинди авач, сад-вад ихьтин аял ава, бес аялди чими жезва классда, аялди ихьтин вучиз жезва и так далее. Ну, ам гила квез аквазва, вахтунихъ галаз связь тир, чна июндиз тухузвай экзаменар са вацра кьулухъ хьана, гьадаз килигна, тӀегъуьндиз килигна лугьузвайвал. Ахпа, ну, маса ихьтин наразивилер авач. Наразивилер авач, аквазва чна тухузвай кӀвалахни открытый я, къвезвай инсанарни, патай атанвай инсанризни вучиз ятӀа аквазва. Значит, герек тир ихьтин текущий вопросар, ихьтин технический вопросар хьана хьи, абур сразу чкадал исправить хъийизва, экзаменар дуьз физва. Къе инал экзаменар вахкузвайбур, чаз чизвайвал, и кӀелиз фидайбур, институтриз кӀелзавайбур. Анжах кӀелиз. А муькуь абур выпускникар, гьабурукай аттестатар гахчун къайда гьихьтинди я? Гьабуру аттестатар уже гахчуна вирида. Исятда экзаменар гахкузвай аялрин аттестатар уже гвайди я. Ну, муькуьз кӀелиз физ тийизвайбуру, абуру чпин маса рехъ гила жагъурда, техникумар тир, колледжар тир, СПТУ-яр тир. Ну, хъсан специалист хьун патахъай обязательно высшее образование хьун туш. Хъсан ихьтин са ремонт ийидай са устӀар, са сварщик, са тракторист, са комбайнёр. Гьа вахтунда гьам востребован, гьам гьадахъ къекъвезвайди я исятда. Хъсан специалистдихъ гьина хьайитӀани къекъвезвайди я. Гьа вахтунда гьахьтин хъсан специалистар хьун лазим я, абуру чпин кӀелунар давамар хъийида. Эгер цӀи абуру экзаменар гахкуначтӀа, фикир хъийида абуру, абуруз вахт авазва, сад-кьве йисалай абуру чпи гьазур хьана, вахкудай ихтияр авайди абуруз. Къачабег Эминович, квез чи суалриз жавабар гана чухсагъул, куь экзаменриз атанвай аялрихъни агалкьунар хьун чи мурад я. Къуй гьабуру чпин рикӀе авай мурадар агакьрай, чпи кӀелдай чкайрик экечӀрай. Амин, амин. Сагъ хьурай, чи балаяр бахтлу хьурай.